Salvete. Hodie de Atlantide insula et de eius vero situ loquar. Proinde, si scire studetis ubi fuerit, hanc pelliculam spectate. Quis est quinde Atlantide insula audierit? Dico illam insulam magnam atque fabulosam, quae antiquissimis temporibus fluctibus submersa esse peribetur. Olim fabula de Atlantide nihil nisi figmentum philosophicum atque poeticum fuit. Plato enim, philosophus ille barbatus, in dialogis suis qui Timaeus et Critias inscribuntur, inducit Critiam narrantem fabulam de hac insula. Solo nautem primus fabulam apud Aegyptios audi visse dicitur. Platone teste, Atlantis fuit regnum quod ceteras gentes opibus et artibus praecellebat. Cum alia tum haec de Atlantide Plato scripsit, scilicet in Latinum conversa. Nam licet fuerit doctus, Plato Latine nesciebat. In hac Atlantide insula maxima vis et admirabilis potentia extitit regum, omnem insulam fini timasque alias obtinentium, maximaeque parti continentis dominantium, si quidem tertiae mundi parti, quae Libya dicitur, usque ad Aegyptum imperarent, Europae vero usque ad Tyrrhenum mare. Nihil hominus, hanciuitatem saevum mare, circiter novem milibus annorum ante Christum natum, die et nocte voravit. Iam aetate Platonis dubita abatur, utrum philosophus ille barbatus, insula Atlantide tamquam translatione uteretur, ande vera insula loqueretur. A temporibus Platonis, fabula Atlantica incrementa cepit. Temporis progressu aucta et mutata est. Postea Atlantis non in oblivionem venit, sed quasi somno sopita per saecula aliquantulum siluit, usquad aetatem recentiorem. Vires enim novas accepit fabula, postquam anno millesimo sesquentesimo vicesimo quarto libellus nova Atlantis a Francisco Bacone scriptus, in lucem prodivit, in quo non secus ac Plato, scripsit de civitate in insula sita, et eius cives alias gentes ante cellere republica gubernanda et artibus omne genus. Fabula incipit a navigatione, quam manus hominum a Peru, ad Sinas et Japoniam trans mare Pacificum facit. Aeolus autem, ille qui ventis imperitat, his hominibus parum favebat. Cum in ignotas maris partes penetrassent, terram procul assurgere conspexerunt. Hoc modo Baco narrat. Itaque cursum tota illa nocte, eo direximus, ubi terra se ut conjicie ebamus ostenderat, atque illuce scente die postero, manifestum fuit, terram re vera fuisse. Atque possesqui horae navigationem, portum tutum appulimus. Multa narrantur de insula et civitate quae ibi floret. Sed hic libellus lardi doctissimi, in manibus hominum esse coipit, et fabula Atlantis populi studium de nuo excitavit. Homines ex illo tempore non semel conati sunt Atlantidem veram esse docere, eiusque situm reperire. Insula esse dicitur in medio oceano, alicubi inter Europam et Americam, fine autem septentrionali, usquad Islandiam pertinente. Alii contendunt Atlantidem esse terram, vulgo Santorini, quae sescentis et mille annis ante Christum natum eruptione ignium perdita est.
aliautem ad oram maritimam Hispaniae sitam fuisse dicunt. Nec nostra memoria desunt qui insulam fabulosam quaerant, cum alibi tum prope bimini insulas et Bahamas et extra oram maritimam Cubae. In Suetia autem, quid verum sit scimus, id quod vir doctus Olaus Rudbeckius anno millesimo sesquentesimo unde octogesimo eruit. Olaus Rudbeckius, anno millesimo sesquentesimo tricesimo natus, artis medicae professor, idemque rector magnificus apud universitatem Uppsaliensem, multas disciplinas attigit. Et enim fuit herbarius, architectus, investigator antiquitatis, anatomicus. Invenit cum alia tum quo munere fungerentur eae corporis partes quae vasa serosa dicuntur, de quibus tacebo. Haequerum minora sunt, illud longe maius est, quod ostendit Atlantidem illam esse Suetiam. Quis crederet? Rudbeckius litteris et Latine et Suetice mandavit opus quod tribus milibus paginarum constabat, sane laudo breviloquentiam hominis. Hoc opus quatuor voluminibus inter annum millesimum sesquentesimum unde octogesimum et millesimum septingentesimum et alterum editum inscribitur Atlantica sive Mannheim. Verae apeti posterorum sedes ac patria, ex qua non tantum monarchae et reges, antotum fer orbem reliquum regendum ad domandum, stirpesque suas in eo commendas, sed etiam scitae barbari, asae, gigantes, goti, phryges, troiani, amazones, thraces, libies, mauri, tusci, galli, cimbri, cimmerii, saxones, germani, suevi, longobardi, vandalii, heruli, cepidae, teutones, angli, pictones, dani, sicambri, aliique virtute clari, et celebres populi olim exierunt. Rudbeckius Suetiam et Atlantidem regionibus gentibus fabulis antiquitate conditionibus locis confert. Et mira est diligentia Rudbeckius, qui quidquid de similitudine Atlantidis et Suetiae dicit, causis et argumentis adductis probare conatur, sed fortas minore cum successu. Suetiam situ magnitudine forma sinus portusque cum Atlantide optime congruere autumat, multis fontibus fretus. Porro aulam regiam Uppsaliae sitam eiustem magnitudinis fuisse cuius aula Atlantidis. Plato scripsit insulam sitam esse ad occidentem columnarum Herculis, id est Gibraltar. Rudbeckius autem contendit Herculem fuisse Suetum. Nomen viri esse potius pronuntiandum modo suetico her colle, quod fere dux belli lingua suetica vetustiore valet. Etenim in Suetia prope ore sundiam esse locorem nomina, quae ab hac re non abhorreant. Praeteria Atlant est nomen antiquum Suetiae, quod scilicit est idem quod Atlantis. Haec sunt tantum paucula exempla indiciorum praeclarorum, quae Rudbeckius abduxit. Sed idem ostendit linguam Sueticam esse originem, non modo linguae Latinae, patet, sed omnium linguarum, sed de acre alias.